حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым, тынглагъанлар ва бары да къарагъанлар. Бугюн, Аллагь буюрса, 19-нчу май айда, 2025-нчи йыл, Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассаламны гьадислеринден гелдик, алгьамдулиллагь, 1098-нчи гьадисге. Бугюн йимик аздан алда 1001-нчи гьадис деп айта эдик. Гёресен, Аллагьгъа макътавлар болсун, 100 гьадис эшитмеге бирдагъы Аллагь бизге тавфикъ берди. Аллагьгъа арты битмеген макътавлар болсун бизин шу гьадисни агьлуларындан этгенге. Бу бёлюкде باب فضل السنن الراتبة مع الفرائض وبيان أقلها وأكملها وما بينهما. Ай, беш намаз борч, барыбыз да билебиз, яш да биле, уллу да биле. Гюнде беш керен къылмакъ: эртен, тюш, экинни, маркача, яссы намаз. Шу намазлар булан бирче дагъы да суннат намазлар бар. Ва шу суннат намазланы лап толу къайдасы бар, аз къайдасы бар. Нечик де, «ما لا يدرك كله لا يترك جله» деп арапларда айтыв да бар. Сен бир затны лап толу кюйде этип болмаймысан, дагъы болмагъанда аз къайдада сама эт дей, шону этмей къойма. Шону йимик адамны борч затлардан къайры яхшы затлары болма герек айрыча. Шо артыкъ этилеген сени яхшы затларынг, шо аслу борч затланы дагъыдан-дагъы толтуруп, кемчиликлерин дагъы да безендирип, шолай болагъан затдыр суннат затлар. Ондан къайры, сен борч затны этемисен, гьали сени жагьаннамгъа Аллагьу Таала салмасын деп къоркъуп этесен. Шо къоркъув да бола. Шу нечик гьал геле, бирев сююп этсе де, бирев къоркъуп эте. Шуну этмесем, мен жагьаннамгъа тюшемен чи. А суннат намазны этмей къойсанг, сагъа жагьаннам ёкъ. Сен шуну оьзюнг сююп, Аллагьгъа шюкюр этип, Аллагьгъа макътав этип, сен оьзюнгден этегенсен. Шуну сен этгенинг саялы Аллагьу Таала сагъа айрыча оьзюню янындан уллу разилик бола ва сени сыйламакъ бола дюньяда ва ахыратда. Огъар эсгерилген гьадислер: «وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل». Мени къулум суннат затланы, сюйсе суннат садагъа болсун, суннат ораза болсун, суннат намаз болсун, не яхшы зат буса да, борч, Аллагьгъа борч этмеген зат буса, сен шону этсенг, Аллагьу Таала сени айтгъан затынгны болдурарман дей. Юрегингде не ниетинг буса, не зат сюйсенг, Аллагьгъа тилесенг, азза ва жаллагъа, Аллагьу Таала шо сени мурадынгны етишдире. Муна шолай сагъа уллу, уллу карамат. Гьали бир адам, обычный адам барып, например, уллу, Аллагьгъа дагъы да уллу. Бирев де айтса, масала, къабул болмаймыса, арасында бир адам айтса, къабул бола. Неге бола шону айтгъан айрыча бек къабул бола? Шо неге тюгюл эсе, шо айрыча бек ювукъ болгъан башчылагъа. Шону йимик Аллагьу Таалагъа, азза ва жаллагъа, сен айрыча бек ювукъ хас къулу боласан, сен айрыча хас затлар этсенг. Шу баянлыкъ суннатланы гьакъындан. Гьали гелейик гьадисге, 1098-нчи. عن أم المؤمنين أم حبيبة رملة بنت أبي سفيان رضي الله عنهما قالت. Умму Гьабибат, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны агьлюсю, айта бу гьадисни. سمعت, мен эшитдим, رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан айта туруп дей. ما من عبد مسلم يصلي لله تعالى كل يوم 12 ركعة تطوعا غير الفريضة إلا بنى الله له بيتا في الجنة أو بني له بيت في الجنة. Гьеч адам ёкъдур, бусурман адам, оьзю гюнде Аллагьу Таалагъа 12 ракаат суннат намаз къылса, борч намазланы санамагъанда, 12 ракаат. Аллагьу Таала шол адамгъа женнетде уьй тизер дей, уьй къурар дей. Гёремисиз? Ондан башгъа да, сен де, борч намаз къылагъан адам да, гьар гюн Аллагьу Таала сагъа женнетдеги уьй, о нечик уьй болажакъ? Бу дюньядагъы уьйлер йимик болмажакъ чы. لموضع سوط في الجنة, женнетде деп эсгере гьадислерде, чыбыкъ чакъы къадар, ай, чыбыкъ, шо къолундан урагъан чыбыкъ чакъы къадар ер, خير من الدنيا وما فيها дей. Дюньядан ва дюньядагъы бары затдан артыкъдыр дей. Шончакъы да сыйлы женнетдеги ниъматлар. 12 ракаат, экишер ракаатлардан санасанг, алты намаз. Эки ракаат, эки ракаат. Муна гьали межитге гелдинг, эки ракаат, ратибат. Эртен намазны алдында, тюш намазны алдында эки ракаат, тюш намазны артында эки ракаат. Муна болду алты ракаат намазынг. Экинни намазны алдында эки ракаат, маркача намазны артында эки ракаат, яссы намазны артында эки ракаат. Шуну булан болду нече ракаат? 12 ракаат. Муна гьана ахыратгъа сагъа уллу хазна. Бу 12 ракаат, мен ратибатларын санадым. Ратибатланы савабы дагъы да айрыча уллу. Уьй тизилегенден къайры дагъы да айрыча саваплар бола. Амма сен бу ратибатлар болмай, сен къылмадынг эртен намазны алда, артда, тюш намазда къылмадынг. Масала, межитге гирдинг, эки ракаат намаз къылдынг. Муна эки болду. Эртен ишге баргъынча 8-лерде, 9-ларда, уьйден чыкъгъынчагъа бирдагъы эки ракаат зугьа намазны ният этип, эки ракаат къылдынг. Сюйсенг, зугьа намазны дёрт къылма да ихтиярынг бар, алты къылма да ихтиярынг бар, экишер, экишер этип. Намаз жувундунг, намаз янгыртдынг, намазынг бузулгъан эди. Тюш болуп битмеген, о сагьат 11, масала. Гьар намаз жувунгъанда янгыдан эки ракаат сюннет намаз къылмакъ сюннет чи. Гьар намаз жувунгъанда эки ракаат сюннет къылмакъ да сюннет. Муна къайсы болса да, 12 ракаат, не себеп болуп 12 ракаат къылынса, сагъа шо женнетде къуллукъ, шо къала, уьй тизилер дей. Англашылды чы, янгыз бу ратибатлар къылмасанг да, масала, сен бир гюн ратибатланы пропускать этип къойдунг. Пример айтаман. Эртен намазны алда къылгъан эдинг, тюш намазны алдында, артында къылмагъа бажарылмай къалды, яссы намазда болгъан. Я, бугюн мен 12 ракаат сюннет къылмагъанман чы. Шу 12-ни толтуруп къояйым деп, яссы намаздан сонг экишер ракаат сюннет намазлар къылып къойсанг да, Аллагь учун, къиямул лейл бола. Къиямул лейл эсигизде бир-бир адам бар, только Рамазан айда бола. Къачан къылсанг да, сен туруп сюннет намазлар Аллагь учун деп къылмагъа ихтиярынг бар ва зувап да къазанасан. Англашылдымы шу ерде? Сизге гёре кёп адам только таравигьлер къылына, дагъы вакъти сюннет намаз ёкъ деп тура бир адамлар. Гьали бу леззат, къара, эсине геле, бир тайпа адамлар эсине геле, о сюннет намазлар бар чы, только моллалар къылагъан зат деп тура. Супилер. Къалгъан тасбигь, борч намазны къылса бола деп тура. Шу бары да динден англавсузлугъу, динден, дарслардан шулай арек болмакълыгъы. Наоборот, Адам, масала, о неге къыла динчилер ону бек? Примерге гелтирсем, дюньяда акъчасы кёп адам дагъыдан-дагъы бек ишлей, дагъыдан-дагъы кёп бизнеслер къура, кёп акъча этме къарай тюгюлмю? Шону йимик инсан динге гирген чакъы, динни англагъан чакъы, шу дагъыдан-дагъы кёп яхшы затлар этме сюе. Англаймысан? Шо неге татывун тапгъан шо динни. Жумагъа барагъан адам субботлагъа да бара. Субботлагъа барагъаны эсине гелеми? Шону булан битип къала деп. Шо дагъы да Аллагьны эсгерип, юрегинде даим шо адам башгъача, шо жумагъа гелип гетип къалагъан адамлар бар чы, биз айтагъан борч. Гьа, Аллагьгъа борчумну кютмесем деп, ярамай деп къылагъан адам да, Аллагьгъа ашыкъ болуп, динин сююп айланагъан адам, валлагьи, о адам гьар шунда субботгъа гелсе де, гелмеген вакътилеринде де, бош вакътилеринде де, юреги даим шо динден сююнюп биле, айрыча шо динни татыву таймай шо адамны. Неге? Насигьатлагъа тынгламакъ бар. Телефондан тынгласа да, къайда турса да, шо даим шо яхшы зат булан байлап олтурма сюе. Неге? Динге сюювю бар. О бириси адам бар чы, биз айтагъан, борч зат этеген. Жумада гьарам, валлагьи, якъынлап туруп, жумада къадин насигьатын тынглай, къачан бите экен шу? Битсе, барып уьйде бир кино къарар эдик, адам буса бир йыбав этер эдик деп. Неге? Татывун табып болмай о адам, тапмагъан. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Къуранда Аллагьу Таала айта: гертиден де муъминлер, ай, Аллагьгъа инанагъанлар, ай, герти муъминлер, Аллагьу Тааланы Къуран аятларын охугъан заманда дагъыдан-дагъы иманы артып тура дей. Гёремисен? Шавлугъу, сююнмеклиги артмакъ бар зат. О кимге бола? Аллагьу Таала оланы макътай, о герти иманны татывун тапгъан адамлар. Аллагь насип этсин, я Аллагь, барыбызгъа да иманны агьлуларындан болмагъа. والحمد لله رب العالمين.